Good morning everyone. Jotono lamsugo ketal video Tini video khana ro nugu nyima khana tabung kha time 7 tamui tongo tai tabung kha chini kamiwo eba jotono kamiwo nong na naji siyari kalai tongo no khana hi siyari apse kalai kha pora pantu wati kha ke che wasio pora apse kalai khata onno gu nyima khana ko tabuk ang fungjora ba himui tongo morning walk khai eba vlog video bo nong ni buskango to bui tong tini asa ke siyari kalai khana shuri nus nungri ya dugan yang dogo hi mo ka chin nok yang ni tabang yango sorogo ta keto hasik ngo phai tongo no ni ma khana asik ke siyari kalai khata mayuk sawi malia pura kudok sumya hengke thubi ro khungya hengke norok kongres ma mani tina asik ke siyari kalai kya kusang khatin na norok ni yang rogo tami nai tabu to winter season ya deba ke nong ni yang ko cricket da thmai ke eba quiz da ro khana takhali 2024 eba 2025 ni kaisa IPL खेला बा फाइ तंगो नंगनियाव 2025 or year पानि नाय तंखा और डिसेम्बर जरखानि फाइ थांसिनाय जानुवारि हाइकिना 2025 फाइसिनाय आमबागै नरक ताकलाय एबा ओ केताल बसर नरक क्रिकेट जे थंनाय दं नरक तामो नंगयांगो क्रिज रक बायखा रखांगे थादि नंगयांनि बरक बचियानि बरक थांलायने नंगरक yang ni borok bai sini yang ni borok kriket thanglani nasri yango mo kha dugan sini ujak liya to yango hingke ayang no go pandri klai tong boi ba khan mai siba jada yango mai siba jo or mai rok tong khoro tamna hingke mai rok je borok rok Rukaya kota somi kodi yang te bang yang dung khen ini yang jago bang so mai ruka zaya ma no bar haikira bal kasang khu bang am dikai tang kai tini seng chini doi gala bai seng kai tini ni simito 12 December to 14 December jora 3 din Christmas mela sini borkathar circle ni wngnai jaga thai hingke khysang mo thau wngnai means chintram school ground no tin simi Christmas mela wngnai ta abo joto norok je phanya musongnai tongai rok phai Christmas mela wa je mani rok kaham phalo eba chamung rok eba nang manthoya manthongnayo jaga o mela ota Christmas mela chini borkatar circle ni engoi eba chini doigala area ni engoi eba mothani engoi jeng o jaga chini doigala mothani mani rok phalnai eba thanai ta tin simi engnai da 3 din je phanya hin tonai rok phai malai mano jani subscriber rok angbai mokai school doiglani school bangla medium TDA di sini onaro eba ko tongota mo TDA di sini bai tidul jak school tani ta kebo dugano kebo kuri khu ambagai pasa dugan rok khorok ni eba khoroksa rokse phai kota asa kuri khota funga siri bla no tahon time engi thanga chal to paya tahon time hingkai apsake 7 hairok tami thanga bala agi tangmala hangke pora 7 khai pora sadong situng tongkho tabung kai winter season ngamti pora 7 8 9 tamphano phung siyari klajak amdita tini tukui demaya ang tonong sedaba ayang tukma hangke ang masing pano ang Dibro tu ya asta sarik sadau tuku
abon tinhe kiri tongkha iko asuke phok lai khewla siyari klai bagai tini chari tugui mano eba dibar tug mano chari ko tai tugui mala tini tatin tugui pani ekta duita rogono ang tabi hinte no bekok sari tongota yang dogon no kana ni ayang ke anindai eba chini area ninta sengdai klayota bong ke mutsuk rifai ka ada san nan lai khedo jeng chini borkathar circle ni eba borkathar area ni engai eba mothani engai taklai 2025 ni bisikatal boro wngnai ke o area nongnai chini doigala area ono taklai bisikatal wngnai jaga thai o jaga nongnai o jaga engai taklai 2024 musical meeting ma hingke tomakari gongo tomakari nugu ani video ro nukuna musical meet ni je program rok omo thai hingke tomakari mo thawa 2024 musical meeting o ngai taklai bisikatal boro ngai hingke chini doigala area ono ngai ko o jaga ono bisikatal taklai ngai eba ang asik din nasingi tongmani tai ko ang od dinok chini yango bufur mani himani taklai ni mani kha asik din kol nasin tongmani tai ani jang taklai to IPL to narok saimano dream 11 abo ang thangnani bagai pen card kri o 25 December no ani pen card bro slamanai o afruna ani mane ani ko kaota yar kaota ambagai I norok o bisikatal ke taklai orono nungnai o jaga ono taklai bisikatal nungnai seng taklai kuno jaga tham nangalak orono nuksinai ta ma siyari kala hiaske o jaga nungnai taklai bisikatal Tabuk ke ang thasinggo dogano thangai himi tongmani ang tabuk nogo kibele haikya ang tabuk nogo hingkai ang 2023 ni December ang pegal aba pharuk paibani tabuk bai hingke no nugu nyama kana ang paitu fro sarta paitu mani jura kaita ngai tabuk hingkha iko tam hinai o paifro saite tumani kaini thi thangka biango bo ke ambagai ta duita bihi busai tongman borong tabu besabeti rong wacha ngai tabuk tai kaisa soita tongdo soita ni bitro tai kaisa ngai bo ngai koroi tongo betei tabuk ba hinga o jaga tabuk ngai pasta ngai tongota iko sikla rok kini tongo sikla sasalok sa kaini tongo tai bufa tongo tai buma hingke tabuk tai kaini nyo koroi tongo hendrok je nangnai faruk norok paimano jurwa eba kaini yui pacho ba hingke norok kaini manoita ang 2023 ni December paimani tabuk 1 year kana nai tongha hingke jodi no buti ba hingke 6 7 8 tang naita je pani hini musungai tongnai rok paimano jurwa eba kanyui pacho rok muni makna naithok eba amseke je faruk rok nogori khanke o faruk rok kha kaisa tam hinai kaitorni folafo ambagai je nukhungo tongnai rok kemo plaise khaksangma tai tongthongma manfo bunyuko kharamata nugu jema khana ani faruk rok obongkha chini mai eba khetoni baba tisamani miyo ayang tongo tai ayang mura sagabo tongo chini mai rok ayang ke dara bai baba nagui tongo
ayang monong no ang tabuk phonogano ani baba bai an dara mainara goi tongmani gari bainara gota gari bainarang mani tabuk khonta bai maino mane ekhai tongota tan no phonogan tabang thangga jaga tai ani wak rong no phonogan pregnant ingma rok pregnant ing tongmani banani bufur bana khlai ang no side ba laithani video ani kaisa wak tongman no phonongmani i owang no ta phonongnai te ba songna phonongnai ta mai tongni ta thangai tongo tai am dikhai norok sabri khai tongni kok rok vlog video ro changna hinke nung light story type khaise vlog video ro no chengota tarman hinke nung juti no vlog video chengkha eba tongkha eba khlainani nung muchungui tongkha hinke abono nung kaisa topic no tui eba kaisa ingya tarman hinke naithoi gyata eba ang tabuk nogo tong mase ayang thangka am dikhe video ti samma kai chayata ti sama tangi chaya ge mo line to line ni phai ni bagai aw nung afun nung anti video bo khaima na khaipana nung voice message ma sanai voice record na khanita ngo jaga nung thepawi kok saga ge temo chawta ning bagai ning microphone tong hangai tebo chaw abong kha mani genda bukai genda busul narjang mono hai omong ka ani wak norong no ani lai thangjak video no nu ni ma khana tabu khingke norok nu ni ma khana iko ani wak iko ani moi song dara song ayang no mai bona orong kha an dara bo hindi song play khaijak do bini phuno ambagi ang o bini kok samarok ang o ma khaija tamba hinke jujino bo hindi gan rok pla khaija hinke copyright claim hanai am bagai ani youtube effect nai am bagai ang bini kok samani no mute ma khaija जीवन हो बनि से आप सके dia monai ko chini tabuk mainar ngan bagai teba baba song bai dara song thaisingo omkhe moido thaisin kok sanai ge moi tai baba tai dara song ge tabuk borok res khaisina kisa chanung laisinai fungjorani ba ahino winter season mukai tongo amai kutung ba chanung layota abo agi lai thanai 2023 rogong ga ani yong chla tongmani tabak sungjana yaga thangmani bagi tabuk hani hai muchuma hangge kha khambo ani yong buri tab ka bo fungjora hangge khatang jagi o sungsaro thuyu himan mi kisan ko ya jotona kamai thangge mo thimani kisan ko de ko mayo asge pressure apske kana busung apske dukhu o family wo o sungsaro chini gari mo banyo mainar gota o mainar go mo bibo mainar go mo khai jefro mo khai buini pha nara gota mo nga chini simnar go mo ba hinke tame hinke mo gari rok so tip rok so gari ko bolgathar bazar go am bagai o mo hinke tabuk body khanai baba abo khai yongsongni mai obo chini mai mo yongsongni mai obo jotono ro ani jadugusti aba yongsong aba dara songni te mama mami songni tai toy songni bor jotono ro chang kothum thansa baksa ke singora mainara laibata awni hino unity thansa kaham kai tonglayo ta sing amdike kono hiya ati joli mang nokri hinke sing amdike tonglayo ta kaitoni kok theibai ke tabuk yang tola thangai tabuk bao song ke sa video te sagwanta mukumuro nang na muchungo am lage ani wak rok no khona ani wak amona pregnant ingzak in samani ang no mo tini no da bano sido badi ngi tongha eba 2 3 4 din no nang sinai ta tini hon bana sang song abo nge I ko yang tola tongo omo ani wak no do ga angmo andara no phali dikhata andara no andar di bokono falika ngebota bini ngi thanga ngoma bini ngka ngama mo ka ani angmo ngama ani phana ang naya ma ani monye bagidu jeng moi bekan ke jeng mo besaba khangke baglani te jonatek ani monye bagidi mani I mo ke mani han hai sajauka
Omongka ani sweetie. Sweetie. Iko sweetie. Sweetie sit. Sweetie. Sweetie sit. Ami tang ni. Ami tang ni. Do ani ayo tong mani do. Ani sweet tong mani ga mo par bu virus simani rokine. Apuro 2023 no December samai thei thangjaka. Tabu ke mongka ani sweet tang paina hamani ta tuike khai. Tahunang 2025 ni January February gona ang kaisa lebra dog eba German sabat mana hindong ingka ikota ang tabo angkor ka tai tabang kok sanai tai dara sangbai sa tungjora ba kon khani kari funga hyangge hefi ke tongdi eba nang khaksang ngi tongna hinge nang kai toni kok theben tongdi kan sardi je pro nang mood off je pro nang problem like pro doga nang afro kai toni kok thebe ning tongdi nang afro khaksang ma nai tak thai tongo ang he tabu iko cha ning nai tongo yalang ma khang se ko do ta khona mia oro brush khajaka ta khona tabu cha ning nai tongo nang se pa no eba buwa hojak nia horo no eba kun sai hota khona ang mong se na tin cha ning sine aya asdi ning jero ingke ang thachungo bawa songa eba dara songa phungna hin tongmani boro gandi bichunga tan ngi tongo mane bo to kasang bala am bagai boro tabo o gandi bichunga cha ngi tongo urum bacha oita cha ba mang ke bacha ko taun bacha ma hai thachungo doga kholang da khna wa bacha khna ai ma cha nang na hajibo o phang na tongo Sabo, kau susah. Jekono winter eba winter season hongke tongthoma haibungo tanna hingke mo bibia na amtin thangani December hongke ta tongthoma hai jisuno mani eba khatoma bisita December hongke dok mali fish nai nang mai hongke eba tini masing to kalacha winter eba tangmla from ke Colombo tabung ke winter class eba tabu siyari ke uma kalai thong wati wana nang pano chance tong itini obongka ani Airtel fiber eba ang mobile no je kuno tabung ke video rok upload khanya asuk leyata ang ani Airtel fiber banyo ang ta video upload khayo 80 minute nanya like 30 minute ro nanya 20-15 minute ebe 8 minute ro khanya chance sa video upload direct YouTube upload tabuk 20 ebang ang to vlog video khaimo tang 12 minute eba 15 minute ro khaima no tabuk mo kabang na 20 minute ro tamanang ase kolong ma video ro khaya ambagai tapna 20 minute 30 minute phang ta video upload khaima no 1 hour nanya bino ang video phatcha upload khaima no tanna hinkani Airtel fiber ni bagai tongmani bagita je Airtel fiber nangai rongge narok nahadi nogo nor video upload khaima no thaske je blog video cheng tonai rong ka ani aye tongmani hinke Jio fiber tongmani hinke mang 5G not support eme 5G support ingani bagai ang ani kaisa ani school trip ragdimi ani dol dongo o jaga ang boy friendship ke tongo am bagi ang bono ani Jio fiber tongmani no bongni bolkatha be area by ganabla am bagi 5G man bagi ang bono rhodika aba trip ragdimi school ron direct o jaga no bisimon direct o jaga joto milui anamboro Saturday o ngkanya borano rang ro khona pehini sabala am bagai ang borongno an dol ngai ang chajagai borongno tan trip gdimi school ani agi pori thangmani bagai am bagai ang borongno ani khani hamjangma amsike ang bongno phiri ni yafari kha taphana bo an dolok sawo ang no ang rang ro honai Saturday ngai ni sawata ika mong khani Airtel fiber ta so ke mal firman do tebo
tini sung cricket thangna ni hin tongman kisa thangna gina meni simi start khlayo thangna ni yo abo cricket dog abo na tawi da season da kisa thangna gina ta da maliana ko ang tabuk hajak e baba song tabuk mai naragi tonglayo eba mai esai tongo nugu jemang khana thaisingo dara tei khorosa dara biang thanga obo tang nuk dia biang thanga bo thang tong tongoni nge tabuk ko amti khinyo mai naragi tongo tei mai tini omorok di dino sido ke baba to tini thasing se mai bal phayo tei khetoni mai rok chini ba se joto ti saibe khuna thon jeti samani tab naragi tongo tai ko ikola dara non nasing tong mani non nasing tong mani hi sudah nai hebo babi ko da dukan da gabor nai ko noga sai tong bolo na sti hi nokna yang pasang teker de mo yang pasang teker pada abo ligo mulai ama tio ko mob da dinai tin chota dunarang nai ma ni na fu ka tong sama ni tam hen nong na fu tong sama ka na tin da sin an tok ching ching ma ngse o bosu kje kri kha tong do tong phana mo chikon mo dol ko mo sai man ba e bangkai maksu bai sal sina tini otok le chikon ni antok sikari mangse antok sikari bubur hanya ba lu sunso ha chonmaro iko I dara thaika tabo mai pher jaw nai tabna last na tabo iko chingari bai mo kha seleng bala sel ga og ta gari hinkai mo selling ni bagai cost dagana ro am bagai mo sel gana am bagai kun cost nang ja lo gina gari hai ko tongo yango sugulong hai tong bla jeng dili jeng gari be mang mai na dago chini try ko tong bla tractor tong do abong kai o je thasing funung mani ang o tolani mai e amo ke amo bai o je tractor bai narang nai cha gao chin tractor gari ko chin tractor machine kai tabuk I ko yong song talang jak o yong song bo mai na ra chin tractor bai cha I ko chungulung khar ga chungulung bin baba ka chalo go gadi bo kharo ki jago chungulung yang hagire nin baba narak tong mani mai nu khana ble chungulung ko am teke jungno yang tong ke borok iko am dara mai na anda kata dara bhai nung o jaga tini chino da haimada mai na man bagna bo chungno am se help khayo chung bon help khayo chungno da nung da good morning hingare good morning hinai good morning la khoran koto ka hine good morning omong kai ni ma ka bobo hino ni ma buri na cha ha ni ma buri na sala ha ni baba kai baba nai choku ni ma chidara na ha do sari ka ho sari chu no ni ma nai thoi ni baba 이까 비니 막 시더라도 뭐 이거 사오 비니 사들라 사오 비니 바바가 나이트고 비니 다른 분은 못한 사세만 비니 바바니 야허 랑동라 빈만이 야허 그래 안 먹어 만찬 먹어 안 차거나 하 주근ong 주근ong 니 못함 가마 니 뭐? 하? 니 못함 가마? Ingkai bahai tong dolok ngatin bagam sungo ingkai am bagai 25 26 minutes ang amti video vlog video change ko
Tini first time am bagi tini 25-26 minute ngi thanga blog video no okay norok flancing pathik jor naidi tai ano nor sabul khai tongni tikhe no tai amsung tin bagi je subscribe khalo kai subscribe khlai tai comment box comment khlai non bagi day to day din by din blog video to banai ang tin bagam suna bye bye mal fina next video